Saraswati Kongkatpi akai alamjir. Labangso ahirjirso neliphan nangkelo abangpi sami Saraswati Kongkatpi. Hirjirso kehirponji abangphu neli thari Sarmon Ronghang. Tangte non abangke ahirjirso le arjupon thulonang. Thari ahut isi nangpene, chingki chethan ning cheparong. Itum kachinghon pen chehang, men che-irlo. Ne tame nangphan kanghon pusi nanghanglo. Lapen nang tame nephan kanghon pusi nang-irlo. Lapen nanghanglo. Itum banghini seng chehangpiklo. Ning cheparongpiklo. Chingki chethan ningjerap ingnekrap. Ne tame nangphan ahok kaidingpi aphansi mathavetlo. Lapen ke nang tame ahok kaidingpi aphansi nangmathalo. Sita nangriro chedonde itum kachinghon along. Nangriro atum aseng kehang nanglupong aserjang chere nangji pulo. Kanghon nang nanglupong aserjang aphan nangseng hanghe sinang, nanghem pen che-olo. Sita sai jokje nanglupong aserjang nanghem arbungsi inghongkok ajok, nanglupong keplang kephi ajok, asap ta nangriro ne donde nephan. Lasi chekak nang itum, prai nangkok itum akanghon non. Itum sengve arlo kehinghet ahonjeng dak nangkoklo non.